Bismillahirrahmanirrahim. Adabul majalis, utawi iki iku bab martèla'aghi tata kramane majlis, majlisul ilim. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "As-salam qoblal kalam." Jadi, sebelum kita berbicara, mulailah dulu dengan mengucapkan salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ketika ada seseorang yang datang dan mengucapkan salam kepada Rasulullah, "Assalamualaikum," lalu dijawab oleh Rasulullah, "Waalaikumsalam." Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Asyrah," 10. Bâdâ dâteng polè sè nomer duwâ', "Assalamualaikum warahmatullah." Èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Waalaikumsalam warahmatullah." Isrin, 20. Terros bâdâ sè dâteng polè, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Maka èjâwâb samporna sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Èjâwâb 40 sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana mon assalam èngghi patontas pamarè, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Abkhalun nas man bakhila bis salam." Palèng cerrè'èng manossa ka'dinto orèng yang tidak mau mengucapkan salam. "Wal maghbun man lam yuraddah." Orèng sè palèng rogi èngghi ka'dinto orèng sè ta' ajâwâb salam. "Abkhalun nas man bakhila bis salam." Palèng cerrè'èng orèng panèka orèng sè ta' ghellem olo' salam. "Wal maghbun man lam yarud." Orèng sè rogi, orèng sè ta' ghellem ajâwâb salam orèng laèn. Bihi kalawan man, apa al-majlisu majlis. Dhâddhi, mon ompamana sampèyan dâteng dhi budi, èngghi la toju' bâdâ neng dhi budi. Aja' sampè' sampèyan akalèngka neng adâ'na orèng, terro bâdâ'â neng adâ'. Iyâ, mon terro bâdâ'â neng adâ', dâteng dâ'-adâ'. Nah, mon dâteng dhi budi, èngghi la ampon la toju' neng budi. Nèka hakka sampèyan. Aja' sampè' akalèngka, lèbât neng napa nyamana, dhâng-nendhâng cèthagghâ orèng misalnya nèka. Dhâddhi, èmolaè kalabân salam, tapè salam aja' sampè' ompamana ghuru la amolaè ngajhâr sampèyan, "Assalamualaikum," "Assalamualaikum." Ah, nèka lo' adhep nèka. Tentu kalabân cara sè saè, ghi ka'dinto mon ghuru ghi' lo' dâteng, agar jangan sampai menarik perhatian orang lain, sampèyan sakadhâr saos, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Orèng laèn ajâwâb. Tapè mon majlis la èmolaè, diusahakan jangan sampai orèng nèka pas atolè dan tidak fokus ngajhina ra-ghârâ salam sampèyan. Bân mon asalam ghi pabhendher, pateppa'. Jhâ' sampè' asalam misalnya èkat-singkat, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Èngghi salam napa? Otabâ, "Assalamualaikum WRWB." Werwek niku. "Warahmatullahi wabarakatuh," èsingkat WRWB, werwek niku. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pateppa', pabhendher, pasamporna. "Wa ayyu'rida," lan yèn to mèngo. Amati, saking pira-pira pangocape wong budhu. Al-khaliyati kang sepi, anil faidati saking faidah. Istilahna samangkèn mungkin jangan sampai kita ini kepo neng majlis. Bâdâ apa neng lowar, atolè kabbhi. Bâdâ apa, bâdâ apa, bâdâ apa. Anèka nyamana fudul. Palèng fudul. Kepo. Terro tao bâdâ apa. Ya, padahal adâ' apa-apa. Iyâ, iyâ. Wa ay yughayyira, lan yen to ngilangè sapa man al-munkara ing pangghâbây kang dhing sengngèdhi syara', biyadihi kelawan tanganè man. Al-munkara kang pangghâbây kang dhing sengngèdhi syara', biyadihi kelawan tanganè man atau kakowasaanè man. Taghyirul munkar bil ma'ruf mesthèna, ghi. Jadi, merubah kemungkaran dengan cara yang baik. Jhâ' sampè' sampèyan nèka bâdâ orèng misal aganggu bâdâ neng majelis. Misal bâdâ sè tèdung sampè' ngerrok. Lanyèng monyèna sampè' aganggu dâ' pangajiân misal. Bi' sampèyan ètorkop. Torkop, Bu, tokol. Lah nèka makè sampèyan mampu menghilangkan kemungkaran tapi menimbulkan kemungkaran yang lain. Pas dhâddhi atokar dhâggi' neng majelis. Mangkana, èngghi mon kèng tèdung ngerrong, ghi la jâgâi, jhâ' sampè' torkop. Fa illam yastati', mongko lamun ora kowasa sapa man, fa bilisanihi, mongko kelawan lisanè man. Fa illam yastati', mongko lamun ora kowasa sapa man, fa biqalbihi, mongko kelawan atènè man. Wal yakum, lan beccè' netteppè sapa man, minal majlisi, saking majlis, illam tad'u, lamun ora narèk, ilal maqami, maring netteppè panggon, bihi, kelawan man, apa daruratun, darurat. Ya, mon adâ' darurat, diusahakan terus ada di dalam majlis. Jâgâ sampè' dhâggi' lobârâ pangajiân. Wa alla yahtaqira, lan yen to ora ngèno sapa man. Ahad iku khairan luwih bagus minhu tinimbang man indallah. Ya, kabbhi lakar la kodhu èpabâli dâ' Ghustè Allah. Penilaian kabbhi nèka bâdâ neng Allah, bânnè bâdâ neng manossa. Kaulâ bi' sampèyan tidak berhak menilai manusia. Yang menilai adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mungkin dalam pandangan manusia, dia orang yang, ya, tidak berharga atau apalah, tapi dalam pandangan Tuhan, dalam pandangan Allah, dia orang yang mulia karena diukur dari takwa, takwa. Nah, karena Allah tidak pernah melihat ajsam, tidak pernah melihat badan kita, tidak pernah melihat seberapa ganteng kita, tapi yang dinilai oleh Allah seberapa ukuran takwa kita di mata Allah. Makana, ghilâ' to-tanto dhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka jhellinga acora orang rendah, tapè di mata Allah adalah mulia. Bahkan pernah dikisahkan suatu ketika pada zaman Abdullah bin Mubarak, seorang ulama besar, ketika beliau berada di kota Mekah, waqa'a qahtun kabir, terjadi kemarau yang sangat panjang di kota Mekah. Bu-tombuwân matè kabbhi, wa'-buwâ'ân adâ' sè abuwâ. Pokokna la kemarau panjang. Lakar la kota panas, pas ghi' terjadi kemarau luar biasa pada waktu itu. Para ulama pada waktu itu melakukan sholat istisqa bân Jum'at. Atè-ghântè kèyaè sèttong. Jum'at polè pagghun ghilâ' ojhân aghântè, mè' pola korang mandhi kèyaè rèya. Ghântè dâ' kèyaè laèn, ghântè polè. Sampai beberapa kali Jum'at belum datang hujannya. No' dhing dâteng ojhânna. Padahal istisqa bersama-sama dan dilakukan di tempat yang paling luar biasa makbul. Èngghi ka'dinto dilakukan di Arafah. Jadi, dari kota Mekah, rèng-orèng ka'dinto salastarèna Jum'atan bergerak menuju Arafah untuk melaksanakan istisqa. Di padang Arafah, bermunajat minta kepada Allah supaya èpatoron ojhân. Tapè Jum'at aghântè Jum'at, kèyaè neng ghilâ atè-ghântè, pagghun lo' dhiteng-dhâteng ojhân. Iyâ. Bân bâkto ka'dinto Abdullah bin Mubarak selalu ikut, noro', bân Jum'at noro'. Sampai suatu ketika, neng akhir Jum'at ka'dinto, la lastarè, napa nyamana, istisqa lastarè, rèng-orèng la padâ molè kabbhi. Bâdâ orèng Secara penampilan dia orang biasa-biasa saja. Pakaiannya lusuh, orèngnga celleng, pendek, pokon la lo' meyakinkan penampilan. La cora' orèng bangbung, orèng gelandangan. Bâkto rèng-orèng padâ molè kabbhi, anèka ternyata asojud bân adu'a nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah bin Mubarak ngèdhing du'ana. "La arfa'u ra'si min sujudi hatta tusqan nas." Ya Allah, dân kaulâ lo' kèra ngangka' sujud bâdân kaulâ, lo' kèra ngangka' sèra bâdân kaulâ manabi panjhennengngan ghi' lo' matoron ojhân. Ghân lastarè orèng ghi' bhuru adu'a. Nah, marè adu'a, langsung awan ka'dinto apolong, saasal asapèsa apolong, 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 dan menjadi gelap suasana pada waktu itu, langsung turun hujan. Terus, terus, terus. Ghetton, Imam Abdullah bin Mubarak ghetton. Korang ulama dâ' remma sa Jum'at la molaè bâri' samènta alèm. Tapè, ya, orèng sabiyasa, gelandangan, sekali bermunajat kepada Allah, langsung dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâkto orèng ghi' bhuru molè, ètoro' bunte' sareng Abdullah bin Mubarak, sampai pada satu tempat penampungan jual beli perbudakan. Ya, la kan la budak nèka, orèng ghi' bhuru sè adu'a nèka budak. Bânnè seorang ulama, bânnè orèng alèm, budak. Bâdâ neng sèttong penampungan, èjuwâl lakè. Karena bâkto ka'dinto malem, Abdullah bin Mubarak molè, ka dâggu' ongghu-lagghu èntarè. Entar. Ètanyaè sè andi' penampungan, sè andi' penampungan, "Bâdâ napa pola mellèya budak?" "Iyâ, engko' mellèya budak, pakalowar kabbhi budak." Pakalowar kabbhi, bâdâ 30 orèng budak. Èpajhijhir tong-tong. Ghi' masa kasokan. Tapè lèng-jhellèng dâri 30 ma' adâ' bâri' sè adu'a ro kamma, yâ. Padahal orèng bâdâ neng kan. Mè' pola bâdâ polè, sè ghi' lo' èpakalowar bi' hèdâ. Èngghi bâdâ, kèng orèng lo' patè bârâs. Orèng lo' patè bârâs. Orèng lo' patè bârâs dâremma, wè la pakalowar lo' pa-apa. Èpakalowar, ternyata betul. Orèng bâri' sè adu'a neng Arafah ka'dissa'. Panjhennengngan ngobâ sakèng, engko' mellè rèya. Lah, anèka la ta' osa bellè, gratis dâ' sampèyan nèka. Kaulâ la cè' asokkor mon nèka sambi bi' sampèyan. Kaulâ lambâ' sè mellè nèka sajuta, tacorok bi' kaulâ nyangghu bisa alako. Ternyata orèng enneng-enneng lo' bisa alako, lo' bisa alako pa-apa. Yâ adâ' peddhân, cora' orèng ghidâ. Empon la sambi nèka mon sampèyan kasokan nèka. Nah, tapè bi' Abdullah bin Mubarak pagghun èbelli. La wis bi' engko' èbelli, adâ' lambâ' mellè sajuta, bi' engko' satèya èberri' 5 juta. Ru sakalangkong, sakalangkong, sakalangkong. Èsambi molè. Atanya orèng ghi' bhuru, budak ghi' bhuru atanya, "Ya Maulai, limadha ishtaraitani? Apa napa panjhennengngan ma' ngobângè dhân kaulâ? Padahal panjhennengngan onèng jhâ' dhân kaulâ ka'dinto lo' bisa akhidmah dâ' panjhennengngan, lo' bisa ngladhinè panjhennengngan." Tapè jawab Abdullah bin Mubarak, "Engko' dhân kaulâ bânnè terro èladhinè bi' sampèyan, mala sampèyan terro èladhinè bi' kaulâ." "Ana khidmatuk, engko' sè aladhinè hèdâ, dhân kaulâ sè aladhinè sampèyan." "Dhu, anapa? Bânnè kalèro mon dâ' nèka?" "Jhâ' kaulâ nèka budak, sampèyan nèka towan, mesthèna kaulâ sè aladhinè dâ' sampèyan. Bhunten, dhân kaulâ sè aladhinè dâ' sampèyan." Acarèta Ibnu Mubarak bahwasana bâri' teppa'na neng Arafah, tao jhâ' sampèyan nèka adu'a, betapa du'ana sampèyan nèka langsung èkobhul bi' Allah. Dâri nèka kaulâ onèng jhâ' sampèyan nèka bânnè orèng sè biyasa. Tanto sampèyan nèka kekasihna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molaè dâri samangkèn, anta hurrun fi wajhillah. Panjhennengngan ka'dinto la ampon mardhika, bânnè budak polè. Sakalangkongan, sakalangkong, sakalangkong. Salastarèna ka'dinto, aodu, marè aodu abhâjâng, marè abhâjâng pas adu'a, "Ya Allah, Panjhennengngan, dân kaulâ ibâdâ ka Panjhennengngan salama 30 taon. Bân sasoway parjhânjhiyân awal Panjhennengngan lo' mokka' rahasia bâdân kaulâ samangkèn la bâdâ orèng sè onèng, maka cabutlah nyawa saya seketika." Ècabut nyabâna bâkto ka'dinto. Adhuwât sakejjhi' pas nyata, "Allahu Akbar," matè. Nah, orèng nèka ternyata wali sè mastur, wali sè ta' ètemmo bi' orèng. Nah, bânnya' kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala sè model ka'dinto lo' èmo-temmo, èngghi. Kadhâng-kadhâng, nyamar dhâddhi napa. Bahkan, kaulâ bi' sampèyan mungkin akan terkecoh dan memandang remeh, memandang rendah, padahal dia adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, gila husnudzon, berprasangka baik. Jangan sampai kita bersikap merendahkan orang lain. Wa alla yu'adzima, lan yen to ora ngagungake sapa man ing paningale man. Mon ompamana sampèyan ngajhi bâdâ neng jhâlân, otabâ apangajiân bâdâ neng jhâlân, iki jaga pandangan, mon bâdâ orèng lèbât, orèng apa, jaga pandangan, tetap fokus dâ' pangajiân. Napa polè pas ompamana bâdâ orèng lèbât ajhuwâl pentol tot-tètot, pas sampèyan ambu sè ngajhi. Mambu pentol tot-tètot. Burung sè ngajhi. Wal yughith. Wal yughith, lan nolonga sapa man al-malhuf, ing wong kang den aniaya, ay al-madhlum. Wal yu'in, lan nolonga sapa man ad-dha'ifa, ing wong kang apes. Wal yursyid, lan nuduhake sapa man ad-dhalla, ing wong kang sasar. Wal yarudda, lan jawab sapa man as-salama ing salam, ala man ing atase wong, bada'ahu kang ngawiti sapa man ing salam. Bihi kelawan man, man awal. Qala Rasulullah, dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Idzal taqa al-muslimani aqrabuhuma ilallahi man bada'as salam, man bada'a bis salam." Dhâddhi, mon bâdâ orèng saling bertemu, dua orang muslim, orang mukmin saling bertemu, maka orang yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang memulai salam. Sè amolaè kaadâ'. Yâ, mon ompamana sampèyan atemmo bi' kancana, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Selalu ucapkan salam. Karena neng salam nèka ada doa, terkandung doa di dalamnya. Assalamualaikum, keselamatan sè partama. Warahmatullah, bân rahmat Allah, wa barakah, bân barokahna Allah. Dhâddhi, salamet, barokah, bân rahmat èdu'aaghi bi' orèng. Maka mon bâdâ orèng aslina, yâ, aslina jhâ' kaulâ bi' sampèyan nèka tao dâ' ma'na salam. Luar biasa. Orèng lo' nal-kennal, "Assalamualaikum," èdu'aaghi kaulâ bi' sampèyan, mandhâr salameddhâ, mandhâr ollèya barokah, mandhâr ollèya rahmat bellas dâri Allah. Kan luar biasa. Mon bâdâ orèng sè pas amolaè salam kaadâ', lo' nal-kennal, bânnè bhâlâ, bânnè apa, adu'aaghi dâ' kaulâ bi' sampèyan. Seharusnya kaulâ bi' sampèyan nèka mon bâdâ orèng, "Assalamualaikum," Kita nilai makna daripada salam itu apa? Oh, dia telah mendoakan kita mandhâr salamet, mandhâr ollèya barokah, mandhâr kèngèng rahmat. Luar biasa. Maka sebaliknya kita juga menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Jadi, bânnè ghun karo say, "Hi, welcome." Ah, apa welcome? Artinya, "Selamat datang, selamat datang, selamat datang." Tidak ada makna terkandung di dalamnya doa, tadâ'. Islam mengajarkan kita untuk saling mendoakan, memberikan rasa aman, memberikan rasa damai antara satu dengan yang lain. Assalam, selamat. Selamat dari Allah, bân engko' jhughân bertanggung jawab untuk memberikan rasa selamat, rasa aman dâ' sampèyan. Mon la assalamualaikum berarti wis pacangko', insyaallah aman kabbhi. Sanèka maksodda. Engko' lo' aganggu hèdâ, ya hèdâ jhâ' aganggu engko', maksod sanèka. Wal yu'ti lan awèh sapa man as-sa'ila ing wong kang njaluk. Mon bâdâ rèng ta-mènta, parèngè. Bâdâ orèng cerrè' èpèntaè. "Pa', mènta'a sadhâkana sakadâr." "Adâ', lo' andi'." "Mènta'a bherrâssa." "Adâ', èkowa." "Mènta'a pèssè, taka'anè kènè'." "Adâ', sarajâ lo' pa-apa." "Apa polè?" Yang sakènè' adâ'. "Rong-sarong taka'a dhâ-peddhâ." "Adâ'." Ayo entalèn kalambhi bi' tokang mis. Èntalè kalambhi dhâ-peddhâ bi' sarong dhâ-peddhâ. "Nèka, Pa', ghâbây sampèyan." "Ghâbây apa engko'?" "Torè noro' ghulâ." "Anu apa?" "Èngemmès bi' ghulâ." "È, sampèyan lo' padâ lo' andi' pa-apa." Èpèntaè rèya, adâ', èpèntaè rèya, adâ'. Sarong peddhâ-peddhâ, adâ'. "Ghi empon nèka sampèyan la padâ nga' ghulâ mèskèn ghi. Torè noro' ngemmès." Iyâ, rèng kèng maso' lo' aberri' kèng polana cerrè'. Wal yakun lan beccè' ono sapa man fi jalsatihi ing dâlem lungguwè man iku waquran wong kang anteng, jhâ' aghuliyân. Anteng neng dâlem majlis. Majlis nèka luar biasa, tè. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyaratan fudula." Dhâddhi Ghustè Allah ento, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, andi' malaèkat sè khusus untuk mendatangi majlis-majlis ilmu, majlis-majlis dzikir. Malaikatan sayyaratan fudula. Yatatabba'una majalisad dzikir. Nyarè akalèlèng malaèkat Jibril, èpakon sareng Allah. Nyarè akalèlèng. Kamma bâdâ majlis dzikir, kamma bâdâ majlis ilmu. Fa idza wajadu qa'adu ma'ahu. Mon ompamana bâdâ majlis ilmu, majlis dzikir, maka malaèkat Jibril toron. Toron, terros alongghu bhâreng bi' orèng-orèng sè bâdâ neng majlis ghi'. Wa haffa ba'dahum ba'da bi ajnihatihim. Terros sayap-sayapnya anèka èkekkeppaghi dâ' orèng-orèng sè bâdâ neng majlis. Mangkana tè-ngatè sampèyan nèka toju' neng kènto bânnè kancana, malaèkat sè èpakon sareng Allah, èpakon toron dâ' majlis dzikir, khusus malaèkat khusus dâ' majlis dzikir, dâ' majlis ilmu. Pakon toron. Fa idza tafarraqu araju wa sa'idu ilas sama. Amon la lobâr majlissa, ampon lastarè tugassa ghi' bhuru. Mangkana can ulama, can kèyaè dân kaulâ tè-ngatè. Orèng mon bâdâ neng pangajiân jhâ' aroko'an. Nah, tako' dhâggi' mon la adâ' roko' èpatè'èn, dhâggi' teppa' ka bâng-bângnga malaèkat, sè èpatè'èn, napa nyaman matè'èn roko' nèka kan? Matè'èn ka bâbâna. Tako' teppa' ka bâng-bângnga malaèkat sè èpatoron sareng Allah. Ngejjhit malaèkat yang talak. Fa idza tafarraqu, mon la marè majlissa, majlis la ampon lastarè, araju wa sa'idu ilas sama, ongghâ ka attas langngè'. Faqala Allah, fayas'aluhumullah wa huwa a'lamu bih, "Min aina ji'tum?" dhâbuna Ghustè Allah. Ghustè Allah atanya, bân Allah bânnè atanya polana lo' tao, èngghi onèng. Atanya Ghustè Allah, "Min aina ji'tum?" Dâri kamma hèdhâ malaèkat? Nah, ètanya'aghi. "Dân kaulâ dâteng dâri majlis dzikir." Min indi ibadika fil ard, dâri hambana panjhennengngan sè akolong, sè akompol neng majlis èlmo. Yusabbihunak wa yukabbirunak wa yuhallilunak wa yas'alunak. Apolong, akompol, nyarè èlmo, bâdâ sè adzikir, bâdâ sè atahlil, bâdâ sè atakbir, bâdâ sè atasbih. Wa yas'alunaka, bân jhughân bâdâ sè nyo'on ka panjhennengngan. Wa bimadza yas'alunani ya malaikati? Apa sè èpènta bi' tang makhluk arowa, konyè? Apa sè èpènta bi' tang makhluk? Èjâwâb sareng malaèkat, "Yas'alunaka jannatak." Makhluk ajunan, hambana ajunan sè bâdâ neng majlis dzikir ka'dinto nyo'on, nyo'on sorghâna ajunan, Ghustè. Oh. Tao ya dâ' tang sorghâ, dhâbuna Ghustè Allah. Bhunten lo' onèng dâ' sorghâ. "Wa kaifa law ra'au jannati?" Dâ' remma mon ompamana tao dâ' tang sorghâ. Jhâreng lo' tao bhâi, pas semangat adzikir, semangat sè atasbih, semangat sè atakbir, padahal lo' tao dâ' tang sorghâ. Dâ' remma mon ompamana tao dâ' tang sorghâ. "Wa yastajirunaka ya Rabb." Terros makhluk ajunan jhughân minta perlindungan dâ' panjhennengngan. Minta perlindungan dâri apa, malaèkat? Dhâbuna Ghustè Allah. Nyo'on perlindungan dâri neraka. Oh, minta perlindungan dâri neraka. Tao dâ' tang neraka, dhâbuna Ghustè Allah. Bhunten lo' tao dâ' tang neraka. Jhâreng lo' tao dâ' tang neraka, tapè tettep pagghun semangat sè ibadah, pagghun semangat sè ngalakonè amal-amal sè saè. Terus sè terakhir, mereka juga meminta ampunan, nyo'on maghfirah dâ' panjhennengngan, Ghustè. Maka dhâbuna Ghustè Allah, "Bi' engko' satèya èsapora'a kabbhi orèng sè bâdâ neng majlis arowa, èsapora'a kabbhi sareng Ghustè Allah, èsapora sareng Allah." "Qad ghafartu lahum wa a'taituhum ma sa'alu wa ajartuhum mimma stajaru." Èsapora kabbhi sareng Allah. Bân apa sè èpènta untuk diberikan perlindungan dari sorga, napa nyamana, dari neraka, èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sè lebbi anè, dhâbuna malaèkat, "Rabbi fihim fulanun abdun khatta', innama marra majlis, fajalasa ma'ahum." Ghustè, tapè lo' kabbhi, Ghustè. Bâdâ fulan bin fulan, anèka kèng lèbât sakejjhi' terros pas toju'. Ku ngèdingngaghi jhâ' rèng kèng tar-tèdung. Kèng tar-tèdung. "Walahul ghufran." Tekka orèng ghi' bhuru jiyâ èsapora bi' engko'. Dhâbuna Ghustè Allah tekka ka'dinto. Anèka menunjukkan betapa agungnya majelis ilmu. Luar biasa. Makana orèng mon dâteng ka pangajiân, misal, tekka orèng sè awal juwâl rojhâk, sè awal juwâl en-maènan, apolong, apolong bâdâ neng majelis ilmu, adâ neng pangajiân. Bukannya tidak mungkin mereka juga mendapatkan ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, pèrèn hadir dâ' pangajiân. Anèka menunjukkan betapa rahmatullah wasi', luwes rahmat Allah. Èngghi tanto laèn orèng sè dâteng lakar niyat pangajiân bi' kèng orèng sè niyat awal juwâl. Tapè, ala kulli hal, tekka kèng niyat awal juwâl, mungkin dhâggi' neng tengnga'an awal juwâl pentol, en-maènan, ngèdingngaghi, terus tersentuh hatinya sehingga dia kembali kepada Allah dan bertobat kepada Allah, sehingga dia mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna dzalika, mongko satemene mengkono-kono wuku.